Phainai chini tring, chini Tiprasarokni panda, chini obo bosor bosor o chwng waisa waisa obo palaio chwng. Hwnkhe chini hainai chwng chini bike nabai chwng kam tanglaina bagwi thangwi tongo chini para gana o. Nailai da ano joto. Hwnkhe bo khe yakung o chalai mano, obo bini experience belai belai khe tongo. Hwnkhe tabuk chwng thangwi tongo just kam khainani bagwi, norok paithak jora vlog nai tong tini. Let's go, thangwi manai gana, tini chengthani. Welcome guys, ring welcome. Oi, chwngno police atke rimon. Ke suri rimon. Chini loge Anthony bo kwnang, bini bike twi. Hai, hai. Wow. Welcome back to Are, are. Bhai. Guys, chini tring je jaga wngmani obo finally phai sokbaijak. Oro check out khainani. Eko tini khe oro sibir. Tei sibir ni bagwi kam rok khaijakya kho hai phano, but check out. Guys, jara jara swi paina muchungnai, norok Balidung phai swi pai phaidi. Only 500, 500. Chini bo 2024 ni chini tring stage norok nai manna fashion designer. Yang twi phaini fashion designer. Yang twi thangnai. Yo oro khe space. Stage kun thani sina tom. Dancer tongo, super dancer tongo. Superstar tongo. Chenkha view. Local bro na cha di manja. Local jo. Thayan sim bo. Yang khe chini Tiprasani nok. Kainok. Yang khe chini baigna tomni nok, obo khe siri kasi thangnani bagwi swnammani. But obo khe tamo sada signapni. Orono chini te taklaini bosor tring panda pailainai. Ani, ani, ani. Acha. Nolai utbran hali tini advance tring ni bagwi. Oh, nwng practice lainai doi, khnapni bagwi. Kharap ja. Thik tongo. Hey guys, tini ni. Phale photo sena kaisa here. Bani mobile se bu antle. Go. Anisa iPhone. Hey guys, tini ni vlog norok nai manna. Salni chini phai chwng vlog rok khaimani kai. Oboni bagwi tini ni vlog aswk nungkha. Hwnkhe malai norok bai next vlog o. Jotono hambai. Love you guys. Yes. Bye bye. Panda paikha. Panda paya, paya.